uThixo ulindele ukuba siyilondoloze indalo yakhe kwaye sinonelele ngentembeko yonke into asinike yona. Imihlaba ethambeke kakhulu ayikulungelanga ukulinywa, kodwa ngenxa yokonyuka kwezinga lokufuna umhlaba, ngenxa yokuba abantu bebaninzi ndawonye nokunqongophala kokutya, iindawo ezingenaxabiso kwezolimo nakwezemveliso zisetyenziselwa ukutyala izityalo. Le mihlaba ibuthathaka kakhulu kukhukhuliseko kwaye ikude le ukuba ilungele ukuba ilinywe, ngoko ke mayilondolozwe ngobunono kangangoko sinako. Izinga eliphezulu lokubaleka kwamanzi liphinde libangele ukuhlampela kwezinga lokufunxwa kokufuma, kubekho nelahleko kwizondlo ezikhoyo zezityalo. Ngoko ke kubaluleke kakhulu kwicala zendalo ndawonye nengeniso elingabhangiyo ukuba lithotywe izinga lokubaleka kwamanzi emhlabeni. Sibonakalise kuzo zonke izigaba zoluqeqesho ukubaluleka kwengubo kaThixo ekukhuseleni ukuba umhlaba ungabi likhokho ngaphezulu, ungakhukhuliseki kwaye namanzi angabaleki emhlabeni. Lena yeyona ndlela ibalulekileyo yethu yokuzalisekisa oku. Nangona kunjalo, kuyacetyiswa ngamandla ukuba imihlaba ehlisa izinga lokuthambeka nge-1 meter qho kwi-6 meter okanye nge-15% ndawonye nemihlaba ekhukhuliseka kakhulu kufuneka ikhuselwe ngokwenziwa kwemiqobo ethile kwikhonto. Imiqobo emikhulu ekwikhonto yokuthintela ukuhamba komhlaba inexabiso eliphezulu, ayinokwenziwa ngabahlelelekileyo kwaye isoloko ingasebenzi ngendlela eyiyo emva kwexesha elide. Imiqobo ephilayo zezona ndlela zimangalisayo zendalo ezilungele abahlelelekileyo ukuze bafumane iziphumo ezintle zokukhusela ukhukhuliseko, kwenyuke izinga lokufunxwa kwemvula ndawonye nokuthotywa kwezinga lokulahleka kwezondlo. Imiqobo ephilayo yimicu enezityalo zesigxina ezityalwe kwikhonto zasondelelana. Phambi kokuba sityale imiqobo ephilayo yendalo kwiindawo ezithambekileyo, kufuneka siqale similisele imiqolo yekhonto. Esona sixhobo esinokusisebenzisa xa sisenza umqolo wekhonto sisixhobo esimile A-frame. Izinto ezifunekayo zokwenza isixhobo esimile A zezi: nombolo 1, 2 iipali ezimbini ezibhityileyo ezomeleleyo ezingekho goso, yi-2.5 meter ubude. Nombolo 2, ipali inye ebhityileyo engekho goso eyomeleleyo emfutshane, 1.5 meter ubude. Nombolo 3, yi-2 yemitha yentambo. Nombolo 4, ilitye elinzima. Nombolo 5, izikhonkwane. Nombolo 6, ibhakethi eligcwele zizinti ezinomphambili otsolo. Ukwenziwa kwesixhomo esimile A, qala ubethelele isikhonkwane ekupheleni kwelinye icala leepali ezimbini ezilinganiselwa kwi-2.5 meter, wenze okumile V ogqwethekileyo. Uze ke ngoku ubethelele ipali epha kwi-1.5 meter kumacala amabini ezipali zimileyo, wenze okumile A kulinganiselwe kwi-1.5 meter ukusuka ngasentla ku-A. Bophelela intambo epha kwi-2 meters kwesi sikhonkwane silapha phezulu ku-A, uze uqhinishele ilitye kwelinye icala lentambo, uqiniseke ukuba lijinga ngaphantsi kwale pali inqumlayo. Ukulungelelanisa isixhobo esimile A. Phambi kokuba isixhobo esimile A sisetyenziswe, kufuneka silungelelaniswe. Beka isixhobo esimile A kwithambeka omnye umlenze ube ngasentla kunomnye. Beka uluthi ngaphandle konyawo ngalunye ukuphawula ezi ndawo. Vumela intambo ijinge ngokukhululekileyo ukusuka ngasentla, ize ithi yakuma ufake uphawu lungu-A kuloo ndawo.
Apha kule bhali inqumlayo usebenzisa into yokubhala. Guqula ke ngoku sonke isixhobo simile njengo-A, ubeke olunye unyawo kulaa ndawo olunye belukuyo nolunye endaweni yolunye. Kwakhona vumela intambo iyeke ukuhla inyuka uze ufake uphawu olungu-B. Apha ebhalini enqumlayo usebenzisa into yokubhala. Indawo ephakathi kwala maphawu mabini ngumgangatho olungelelanisiweyo okanye luphawu lomgangatho ongu-C. Linganisela ubude obuphakathi kwala maphawu mabini uze wohlule oko ngesibini uze ke wenze uphawu luka-C kwele pali inqumlayo. Nangaliphi na ixesha ujikelezisa unyawo olunye lwesixhobo esimile njengo-A, ulusa ngasentla okanye ngezantsi kwethambeka, intambo iza kuhamba iye kwelinye icala okanye kwelinye inqumla ipali enqumlayo. Xa intambo yakho ihambe eyokuma kokulungelelanisiweyo okanye kuphawu lomgangatho u-C, kulapho amanyawo amabini ame kumgangatho womhlaba olungeleleneyo. Ukumilisela ikhonto yokuqala. Qala emantla umhlaba wakho uze uhambe ngomva uye usehla ngezantsi kwethambeka, isandla sakho solulwe sangqamana nomgangatho wamehlo apha phambi kwakho. Xa umgangatho wesandla namehlo wakho zimelene namantla omhlaba malunga ne-1,75 yemitha, yindawo yokuqala ikhonto yokuqala. Ukuba unabamelwane abalima ngasentla kwakho, qala ukwenza ikhonto yakho yokuqala ekuqaleni ngqo kwamantla omhlaba wakho njengoko amanzi abalekayo aza kube sele eqokelelene kanobomi. Qala ekupheleni kwelinye icala lomhlaba ufake uluthi lokuqala emhlabeni. Beka unyawo lokuqala lwesixhobo esimile njengo-A lumelane noluthi uze usijikelezise isixhobo kube kanye kolu nyawo de intambo ime kumgangatho nophawu olungu-C. Beka olunye uluthi kunyawo lwesibini. Ezi zinti zimbini zikumgangatho olinganayo ngoku kwaye zisisiseko sokumilisela ikhonto yonke. Jikelezisa isixhobo esimile njengo-A kolu nyawo lwesibini ide intambo ime kumgangatho ophawuliweyo kwakhona uze ufake olunye uluthi kwindawo entsha eme unyawo. Qhubeka ujikelezisa isixhobo esimile njengo-A ukusuka kwelinye inyawo ukuya kwelinye ube kwelinye icala ufaka uphawu lwekhonto ngokulungelelanisa kangangoko unako. Qhubeka ujikelezisa isixhobo esimile njengo-A ukusuka kwelinye inyawo ukuya kwelinye ube kwelinye icala ufaka uphawu lwekhonto ngokulungelelanisa kangangoko unako. Ukumilisela ikhonto yesibini. Iindawo ezithambeke kakhulu zidinga imiqobo emininzi yekhonto kuneendawo ezithambeke nje kancinane. Kodwa ngokusebenzisa isikhokhelo somgangatho apho amehlo angqamane nesandla esoluliweyo, amafama angakwazi ukuzicwangcisela iikhonto ezinezinga eliphantsi lokukhukulisa umhlaba lula kwaye ngokukhuselekileyo. Kwakhona hamba ngomva emazantsi ethambeka, isandla sakho solulele phambi kwakho ade amehlo akho abe semgangathweni ongqamene nomqolo wekhonto yokugqibela ogqiba ukuyenza. Qalisa ukwenza ikhonto yakho elandelayo kule ndawo uphinde uqhubeke usenza njengoko ubuwenzile kuqala ngokujikelezisa uphinde uphawule indawo apho unyawo ngalunye lwesixhobo esimile njengo-A lume khona. Emva kokuba ugqibile ukwenza umqolo ngamnye wekhonto, qhubeka usehlela ngezantsi kwethambeka ude uyokufika ekugqibeleni ude wonke umhlaba wakho ube unesicwangciso esenziwe kakuhle seekhonto kwizithuba ezilinganayo. Imiqobo ephilayo. Xa izinti sele zifakiwe yaye nekhonto sele zilungelelanisiwe, uzawukwazi ke ngoku ukucwangcisa imiqobo ephilayo. Mininzi imiqobo ephilayo yeentlobo-ntlobo zezityalo, kodwa ke azikhuthazi ukuba kusetyenziswe iintlobo ezinabayo zithathe indawo yezityalo zendalo ngenxa yomonakalo ezinokuwenza kwezendalo. Owona mqobo ophilayo onempumelelo kwiindidi zezityalo yingca ekuthiwa yi-vetiver. Ikhula minyaka le, ime nkqo yaye iingcambu zengca zinzulu, iyamelana nembalela
nomgxobhozo nezinga eliphezulu neliphantsi le-pH yomhlaba nobushushu ndawonye nokubanda. Okubalulekileyo, ayinabi ithathe indawo yezityalo zendalo yaye ayivelisi imbewu nokuphinda ivelise, ngoko ke mayityalwe ngokucazulula le isemacaleni. Ikhula ide yokufika kwi-2 meters ubude kwaye ingasikwa ize isetyenziswe njengenxalenye yemfungumfungu kweli cala lingasentla. Iingcambu zinzulu kakhulu, zixinene yaye zenza umgangatho ongenakungeneka kumhlaba, oko kwenza ukulawula kwayo ukhukhuliseko lubalasele ngokukodwa. Imiqobo ephilayo ye-vetiver yenye kwezininzi iindidi zezityalo ezinexabiso eliphantsi, ayinabungozi kwaye isebenza ngokukodwa ekuthobeni izinga lokukhukhuliseko yaye igcina ukufuma emhlabeni. Yomba umsele oyi-10 yesentimitha ubunzulu kumqolo wekhonto osandula ukumilisela. Yomba isikhaxa sengca i-vetiver kwibhedi yakho yezithole uze uzohlule nganye izityalo zayo ekuthiwa ziithila. Cutha isityalo ngasinye ushiye ingcambu eyi-10 cm kunye ne-15 cm lodiza lwayo. Tyala izityalo zengca i-vetiver zidibane zibe ntathu, ziqelelane nge-10 cm emseleni ogalelwe i-compost. I-vetiver iza kukhawuleza ibe sisihlahla esenza umqobo wokunqanda ukhukhuliseko komhlaba. Shiya i-1 meter yotyani olungaphazanyiswanga emazantsi alo mqolo utyalwe ingca i-vetiver ide ibe imile ngokupheleleyo. Ngale minyaka yokuvelisa inkqubo kaThixo, le miqobo iphilayo iza kusebenzela ukukhusela umhlaba wakho kukhukhuliseko. Umhlaba uza kubanjwa uphinde uye upakishana kweli cala lingasemantla umqobo ophilayo, zize izityalo zengca i-vetiver zityhoboze kulo mhlaba utyebileyo zize ziwuzinzise mpela. Ekuhambeni kweminyaka oku kuza kubangela ukwakheka kwezitepusi zendalo okanye imigangatho efana nezitepusi elungeleleneyo kwithambeka, kwaye kuza kucutheka ukuthambeka komhlaba ophakathi kwemiqobo yekhonto, zincedise ekuthobeni ukhukhuliseko komhlaba, konyuse izinga lokufunxwa nzulu kwamanzi, ziphinde zikhusele ukulahleka kwezondlo. Yiba ngumnoneleli womhlaba uThixo athe wawunikezela kuwe.